Efengylig Pennod 2, adnod 41 ymlaen. Byddai rhieni Iesu yn arfer mynd i Jerusalem i ddathlu gwyl y Pasg bob blwyddyn. A phan oedd Iesu yn 12 oed, eithon nhw yno i'r ŵyl fel arfer. Pan oedd yr ŵyl drosodd, dyma'i rieni yn troi am adre, heb sylweddoli fod Iesu wedi aros yn Jerusalem. Roedden nhw wedi teithio drwy'r dydd, gan gymryd yn ganiataol ei fod gyda'i ffrindiau yn rhywle. Dyma nhw'n mynd ati i edrych amdano ymhlith ei ffrindiau a'i perthnasau, ond methu dod o hyd iddo. Felly dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem i edrych amdano. Roedd hi'r trydydd diwrnod cyn iddyn nhw ddod o hyd iddo. Roedd wedi bod yn y deml, yn eistedd gyda'r athrawon ac yn gwrando arnyn nhw ac yn gofyn cwestiynau. Roedd pawb welodd yn rhyfeddu cymaint roedd yn ei ddeall. Cafodd ei rieni y fath sioc pan ddeithon nhw o hyd iddo, a dyma'i fam yn gofyn iddo, "Machgen i, pam wyt ti wedi gwneud hyn i ni? Mae dy dad a fi wedi bod yn poeni'n ofnadwy ac yn chwilio ym mhobman amdana ti." Gofynnodd Iesu iddyn nhw, "Pam yr oedd rhaid i chi chwilio? Wnaethoch chi ddim meddwl y byddwn ni'n siŵr o fod yn hif yn had?" Ond roedd ei rieni ddim wir yn deall beth roedd yn ei olygu. Felly aeth Iesu yn ôl i Nazareth gyda nhw, a bu nifedd iddyn nhw. Roedd Mair yn cofio pob manylun o beth ddigwyddodd a beth gafodd ei ddweud. Tyfodd Iesu'n fachgen doeth a chrif. Roedd ffafr Duw arno, ac roedd pobl hefyd yn hoff iawn ohono. Beth yw fy hoff stori am Iesu? Wel, mae gan yr Efengylau dipyn i ddweud am enedigaeth Iesu. Mae llawer yn yr Efengylau ynglyn â gweinidogaeth gyhoeddus Iesu, sef y cyfnod gymharol fyr o tua 3 blynedd ar ddiwedd i gyfnod ar y ddaear. A mae'r Efengylau yn rhoi llawer o fanylion i ni am ddigwyddiadau yr wythnos olaf yn arwain fyny at y croeshoeliad a'r atgyfodiad. Ond mae cyfnod maith o fywyd Iesu lle i ni ddim yn gwybod lot am be nath ddigwydd. Y cyfnod rhwng i blentyndod ac wedyn cychwyn i weinidogaeth gyhoeddus. Cyfnod o 5 mlynedd ar 20 falle, sef y rhan fwyaf o'i fywyd ar y ddaear. Felly, dwi wastad wedi cael rhyw ddiddordeb yn y dirgelwch am y cyfnod yma. Beth oedd Iesu yn gwneud? Beth oedd e'n ei fwyta? Oedd e'n ymwybodol ei fod e'n wahanol i bob bachgen arall? Oedd Iesu y dyn yn gwybod am Iesu'r Duw? Mae gymaint o ddirgelwch yn perthyn i'r cyfnod yma o fywyd Iesu. Ond mae yna un stori am Iesu wedi i nodi yn Efengylig o'r cyfnod yna. Mae e'n digwydd pan oedd Iesu tua 12 oed. Cyfnod pan fydde bechgyn Iddewig yn dod i oed, ac felly o bosib dyna pan bod yr hanes wedi i nodi yn Efengylig. Yn yr hanesyn yma, ni'n cael rhyw sneak peek o beth oedd yn mynd mlaen ym mywyd Iesu ar y pryd. A fi wrth y modd efo'r hanes yma, oherwydd fod e'n bortread hyfryd o Iesu'r bachgen erbyn hyn, sef Iesu'r teenager, wedi crwydro i ffwrdd o'i rieni, person ifanc annibynnol i feddwl chydig o rebel falle, ddim eisiau bod gyda'i rieni fel pob bachgen arall yr un oed ag e. Ond eto, oedd Iesu'r bachgen yn amlwg yn wahanol i'r bachgen eraill. Dyna lle roedd e wrth draed yr Iddewon, lle yn y deml, yn gwrando, yn trafod, yn cwestiynu. A'r athrawon, fel Mair a Joseph, wedi drysu braidd, ond yn dechrau sylwi fod rhywbeth gwahanol am y bachgen hwn. Iesu'r dyn a Iesu'r Duw i gyd mewn un corff a meddwl. A hwnna'n gorff a meddwl, bachgen 12 mlwydd oed, oedd yn trio gwneud synwyr o'i hun
ac o'r byd. Nawr, da ni gyd falle yn cofio sut brofiad yw i fod yn eich arddegau. Nawr, dychmygwch fynd trwy eich glas lengtyndod a phwysau'r byd yn llythrenol ar eich ysgwyddau. Mae'n anodd i ni gael yn pen rownd y peth, ond mae emyn angriffus yn help. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy. Mae'r hanes yma ynglyn â Iesu y bachgen ifanc yn y deml yn atgoffa fi, mae nid safbwynt fi oedd farw ar y groes drosto ni, ond person, y Duw ddyn. Dyna ddirgelwch, ond dyma hefyd brydferthwch Iesu.